Bonswar e byenveni pour en lot nouvel sports ki dominen touzour avek bann nouvel ki'n pase dan CJSOI ozordi. Ankor dan naze pour Sesel, nou'n resevwar en lot meday lor, se Angelina Smyth ki dekros lor dan backstroke 200 met pour bann fiy. I fer sa dan 2 minit 3.2 segonn. I fini devan de Reyonnen, Julie Cazal ki fini sa lakours dan 2 minit 36.23 segonn, tandis ki Tess Martinez li, i fini pour li dan 2 minit 39 segonn. Lot meday Sesel ti vin dan medley relay kot Sesel i fini trwazyenm. Konpozisyon lekip Sesel ti Angelina, Dorian, Chloe, Anfi e Kira Bellery. La Réunion in fini premye e dezyenm Maurice. Apre, i annan Dorian Bristol ki dekros en meday bronz pandan sa lazournen. Sa ti dan 400 met naz lib pour bann fiy. Dorian i fer sa dan 4 minit 59.91 segonn. Nazer ki'n fini premye i sorti La Réunion, Lily-Jeanne Hocquette, i fer sa dan 4 minit 47.43 segonn. E ankor en Reyonnen, Sarah Bibi, i fer sa lakours dan 4 minit 53.22 segonn. Ti annan ankor Seselwa ki'n naze ozordi, me zot pa'n fini dan pozisyon meday. Obviously, it feels amazing to get another gold. However, I feel like I could have gone a bit faster in that race. It wasn't as good as I'd hoped, but obviously, yeah, great to get another gold. It does fill me with a bit of confidence going into the next day, one more day of racing. So, yeah, hopefully you can get more medals. Dapre ki mannyer mon ti'n ganny plase, mon ti katriyenm, e mon ti fini ti son partisipasyon ki'n met mwan dan plas trwazyenm. E onnetman, mon ti en pe per akoz parey pour mon levennman 800 met, mon ti'n ganny mete trwazyenm. Malerezman, mon ti perdi sa lakours. E mon ti annan en pe lafreyer, e mwan mon pa'n anvi repet menm fot, fer sa menm fot ki mon'n fer pour mon 800 met. So, mon'n met mon lespri an plas, met mon fizikman, mantalman pare pour sa race. E mon'n war ki mon'n ganny sa rezilta ki mon ti anvi. Li menm li, levennman, i pa enn tro fasil, i en middle distance ki anmenmtan i annan en pti bout pace, i sprint tou li menm. E mon'n war mon konmansman lakours devan, mete apepre premye 200 met, mon ti devan premye, e mon'n perdi en pe mon speed, selman mon pa'n les mon tonbe, mon'n kite pour mon fini pli vit, e mon kontan mannyer in vini. Well, I was hoping to get a bit of a better lead at the start, but I'm really happy. I'm proud of these girls for pushing and getting the bronze in the end. Lakours li menm pa'n enn fasil, parey nou war nou pozisyon pa ti parey. Selman nou pa'n les lebra tonbe, nou'n pouse, kantmenm nou'n fatige. Mwan mon santi mwan, ler mon naz mon fly, petet ti kapab pli vit, selman kantmenm mon war ki bann lezot ti pe pas devan mwan, mon pa'n dekouraze. Mon'n met konfyans dan nou anchor la, pour nou pouse, pour nou kapab reisi ganny sa meday bronz. As the anchor, I could feel the pressure because there was already a team in front of us and we were, like, head to head with the two other teams, I think, if I remember. Yeah, so I knew that I had to swim fast so that we could get a place on the podium, and that's what I did. I'm a bit disappointed we couldn't get the silver, but what happens, happens. Nou sorti kot basen naze, nou al Stad Linite, atletik. Sesel in ranport ankor de meday lor dan konpetisyon CJSOI ki ti fer lo Stad Linite. Dan sot an longer, atlet andispor Daniel Moustache in ranport lor e Mia Laboudalon i ranport meday lor dan 100 met. Touzour dan 100 met, Elisha Brutus i ranport meday bronz. Lo kote 400 met hurdles, Brian Payet i ranport en meday bronz e Debbie Sangwa i osi ranport en bronz dan sot an oter. Foutbol, lekip fiy Sesel in fini vis sanpyon CJSOI apre zot perdi 3-2 kont lekip Mayotte. Dan match ki'n zwe ozordi lo AstroTurf, sa ti dernyen match desizif ki ti kapab kouronn Sesel avek en meday larzan, me domaz lekip i perdi apre viktwar kont Moris dan premye match. Non, lekip li menm, mon remarke nou met en ta zefor, Pandan sa letan training, nou'n byen debrouye, petet kantmenm en pti loss la, selman nou'n byen fer. Ki mannyer ou pou dekrir ou performans personnelman, en pe motivasyon ki ou'n anmennen dan lekip, ou leksperyans dan sa Zwe CJSOI? Mon santi mon pa'n koz bokou, e mwan, zot in konpran, zot in konpran zot rol kan zot zwe lo laplenn. Wi. Apre CJSOI, ou ti a swete vwar ou ek ou lekip ek ou bann koleg reste ansanm, devwa? Wi, mon ti a kontan federasyon i devlop plis sport fi, sirtou foutbol. Kekfwa nou sezon i a reouver sezon prosenn. Sa kree de trwa zwer parey ou, non? Petet. Wi, in sape, me selman, parey nou ti pe dir toultan, nou pa kapab dir lekel ki pou gannyen, nou zwe lo laplenn, sa ki arive sanmenm, me selman mon kontan avek prestasyon nou bann zwer, zot in lager, menm kan apre nou pe ganny bate, lebra in tonbe, nou'n repran, sa ki pli enportan. Ou zwe ziska ler sa souflet i soufle dernyen minit. Pour mwan, mon fyer avek zot, dir zot kontinyen, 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 zot pou al lwen. Sa tim ki la deza pe reste ansanm, zot partisip dan lig anba Kestrel B, so zot deza ansanm. Apre, sipoze kekfwa annan en konpetisyon, nou pa konnen si i ava materyalize, manmay youth i sipoze ale en konpetisyon pour FIFA. Apre, i deza annan de trwa zwer ladan ki form parti seleksyon nasyonal. So, zot pe kontinyen progrese, pe kontinyen bouz devan. E zisteman, se lekip Morisyen ki sanpyon sa konpetisyon CJSOI pour bann fi, menm ki zot ti perdi kont Sesel, zot ti reisi bat Mayo 3 gol lo 1 dan zot dernyen match e lo diferans gol ki fer Moris i ranporte apre ki tou le trwa lekip in termin avek sakenn 3 pwen apre en viktwar zot tou. Lazwa ekstra, parski depi premye match, nou ti bezwen fini ganny nou 3 pwen. Sete la malsans, en erer de gardyen osi. Me la, nou'n travay pour Mayotte, parski nou'n trouve ki Mayotte, an term de posesyon, ena nimero 8, nou'n travay pour li, kot nou'n met, nou'n fer nou, sirtou nou milye teren pli konpak, esey fer zot al en pti pe lo zot kote, e sirtou ganny tou bann diyel, e esey sanze nou key player nimero 10, ki nou'n met izole en pti pe dan lespas pour li kapab rantre, parski nou konn en pti pe febles gardyen. Me vwala, se en travay ki de long alen, li'n port son fri, e ekstraordiner, se ki mon pou dir, e mersi bann zanfan, mersi bann paran, pandan tou la preparasyon, e mwan mon krwar dan sa lekip la, e vwala, ozordi se le rezilta. Premye fwa ki zot ganny tit CJSOI? Egzakt. Premye fwa nou ganny tit CJSOI, be se deza en gran pa pour le devlopman de Moris. Viv Moris! Bann zwer badminton pa'n kapab fini parmi bann finalis, sa i apre ki lekip i perdi tou le trwa semifinal ki zot ti'n kalifye. Aurélie Jean-Louis ki pe zwe an ble ti kont Morisyen Shihara Haokong, en zwer ki li osi in konn en parkour ase enteresan avan ariv dan sa semifinal. I pa ti en semifinal fasil pour Aurélie, parski skor ti esap li souvan, 11-6, 14-7, ki fer sa premye set ti bokou bann boul perdi, ki fer son oponan i ranport sa premye set 21-8. Dezyenm set ti preski dir menm repetisyon, en set ki ti al osi vit, reste deryer lo skor, la ti montre ki Sesel pa ti pe kapab bouz dan final. 21-6, parkour Aurélie Jean-Louis dan sa konpetisyon CJSOI i fini la 2-7-0. Konnen ozordi mon pa'n zwe parey yer mon ti zwe. Yer mon ti zwe en pti pe pli konfidan, en pti pe pli oke. Ozordi pa konnen, ozordi in bloke. Keksoz pa'n tro tro marse lo court. Lespri in bloke en kantite. Se bon, mon sey donnen. Selman ek training ki nou pou gannyen, mon konnen nou pou travay pli dir, vin pli for. E nou'n fini konmans kapab zwe ek nou bann oponan, kekfwa nou kapab zwenn ankor dan bann lezot konpetisyon ki pe vini. Nou kapab ganny en lide ki mannyer nou kapab bat zot osi, konn zot defayans, e nou osi tou konn pour nou, pour nou kapab practice lo la e aranze. Lot semifinal ki Sesel i perdi i doub garson, kot la Johan Didon ansanm avek Joshua Raguin ki ti bat Komoryen 2-7-0 dan kar final, pa ti kapab fer pli byen ki zot match kar final. Dan sa semifinal, le de Seselwa ti kont le de Morisyen, Bhagirathi Pranav e Taran Abidullah. Ti annan lanvi zwe, me zot oponan ti blok zot partou e zot pa ti pe vwar lespas, ki fer zot perdi premye set 21-9. Dezyenm set ti preski menm repetisyon pour tou le de zwer Seselwa, ki zot ti'n konn en tre bon parkour dan sa konpetisyon. Zot perdi match 2-7-0, 21-9, 21-11. Remarke ki nou fer bokou mistake. Zwe pa'n, konnen nou ti kapab fer pli byen, nou konnen nou zwe pli byen ki sa. Konpare letan nou zwe kont senior dan training, nou konnen nou nivo i en ta pli o ki sa. Zis ki dan sa konpetisyon nou pa'n zwe nou nivo parey labitid. E la nou tourn dan training la, coach i travay dir, aranz bann mistake, aranz bann pti fot e nou vin pli for. Bon, mon kote, mannyer nou performe la, i pa parey nou abitye performe. Abitye perform pli o ki sa, akoz dan training, coach i met nou avek bann marmay en pti pe pli o. E nou zwe, nou defans en pti pe pli bon ki sa. Ekspekte nou zwe byen, next konpetisyon nou fer. Par kont, Duffy Jean-Louis, li ti ansanm avek Liana Bédier kont le de ser Morisyen, Chiara e Elsa. Le de zwer lokal ti esey montre zot zwe, me en moman zot perdi zot lelan, les lebra tonbe. Bokou fot ki fer zot oponan i ranport match 2 set 0, lo set score 21-9, 21-8. Nou pa ti pe zwe parey nou sipoze pe zwe. Nou dir nou pou fer keksoz, selman nou pa'n end up pe fer. Konnen bann la i annan plis leksperyans ki nou, selman nou'n sey donn zot en match kanmenm, nou pa ti pe tro zwe. Selman nou'n donn tou sa ki nou kapab, e nou al train la pour nou next time. Kekfwa nou a zwenn zot ankor dan en lot landrwa. E apre performans bann zwer dan sa konpetisyon, lantrener lekip Juliette Awan i dir ki lafreyer in zwe en rol pour ki lekip pa'n ariv lo nivo ki i konnen zot kapab zwe. I dir ki avek leksperyans e konpetisyon sa bann zwer, i annan potansyel pour ariv lwen dan sa spor. Marmay bomaten leve avek en lespri pour dir, parey nou dir, vin konbat, vin determinen lo court pour vin ganny zot game. Me selman la ou get an zeneral, nou konn nou bann zwer nivo ki zot zwe. Depi komansman, depi Dimans ziska ozordi, fransman dir ou marmay pa'n montre nou sa nivo zwe ki nou konnen dan training. Pour nou, en problenm ki tou marmay pe rankontre, se lafreyer. Mon konpran pour zot premye fwa zot zwe devan zot piblik Sesel enternasyonalman. I normal, sa i bann staz. Me selman nou as coaches, menm Msye Denis osi in sey travay avek zot pour sey met zot dan sa moman, sa leta lespri, me selman marmay pa'n ariv lo sa nivo ozordi, lo kote, fransman dir ou, zwe li menm, e mantalman, marmay pa an ord ozordi bomaten. E sa pour nou sa kalite rezilta. E pour nou, si ti annan sa kalite determinasyon dan zot, fransman dir ou, depi parey ti annan en pe Dimans avek menm match kont Madagascar dan team event, ti pou annan en gran diferans. Marmay ti kapab ariv sa final, me selman nou coach, nou sey fer nou bout, donn zot advice kantite ki nou kapab. Me selman, alafen di zour, ou konnen performans i depan lo zot, lo court. Me zot pa'n arive fer li, en premye CJSOI pour zot, menm i annan ki zot dernyen. Pour mwan, as a coach, 3 an pe travay avek bann marmay, mon satisfe, mon kapab anmenn meday pour mon pei, me selman mon ti ava swete ki ti ava annan lezot kouler. Nou'n kapab anmenn kat bronz, i touzour keksoz ki nou'n kapab war nou'n kontribye pour nou pei. Yes. E la ki pou swivi avek sa bann zenn, parey ou'n dir, zot premye ekspoze enternasyonal, nou pa pe vwar sa group la zenn pe ganny bokou konpetisyon enternasyonal. Ki pou arive la? Well, tou i depan lo federasyon. Konnen tou keksoz ki ou anvi fer, ou bezwen en bon bidze. E mon swete ki annan bann sponsor osi come forward pour kapab ed sa bann zenn, akoz exposure i zwe en gran rol dan karyer en atlet. Tan ki ou ekspoz zot pli zenn posib, i bokou pli bon. So, mwan, mon en atlet ki'n benefisye dan sa fason dan lepase, e mon'n war ki rezilta mon'n anmennen pour mon pei. So, mon swete ki annan sa bann diskisyon ki kapab ganny fer, zot kapab ganny sa bann sans, zot kapab al en pti pe an deor Sesel, pa zis local training oubyen local konpetisyon. Al en pti pe plis, akoz dan en lannen, ou al en konpetisyon dan en lannen enternasyonal, pa nanryen sa. Konpran? Ler ariv lot lannen pour marmay rekonpete ankor, marmay reper. Lekip volleyball garson Sesel in perdi son trwazyenm match dan konpetisyon kont lekip Moris 3 set lo 0. Set score 25-23, 25-17 e 25-16. Toulede lekip ti'n ranport zot de premye match e ti pe esper kanmarad pour kapab mezir zot lafors. Parey skor i endike, premye set in sere ziska lo dernyen er. Me le de lezot set, Morisyen in pran lezer dominasyon lo bann pti fot lekip Sesel e osi aplik byen sa ki zot konseye teknik in dir zot. Palais des Sports ti ranpli parey labitid avek bann match Sesel. Sipor in reste for deryer sa lekip garson. Nou lekip i ganny lopinyon serten spektater ki ti pe swiv sa rankont. Mon ti pe eager pour mwan war sa match ozordi mwan, akoz sa ki ti nou match test pour nou konnen ki nivo nou ete, kote nou ete. E mon'n koz ek zot, mon'n war bokou keksoz pozitiv, bokou keksoz pozitiv. Me selman i mank ankor en pe konsantrasyon, apre zot tant pour en pe nerve, fristre, ler pwen i kit zot, se pa i annan fot. Mon'n dir zot fodre pa fer sa konmsi, like, reste ansanm, keep the team together, pa bezwen al sakenn son kote. Lekspektasyon ki zot zwenn Moris dan final, ki gid zot bezwen pase pour en viktwar? Well, Moris i bon teknikman, zot bann zwer i gran, zot setter sirtou i vreman enpresyonan. E la zot bezwen al zwe ansanm la. Zwe ansanm, lebra kase, donn tou sa ki annan la. Letan mon regard performans li menm, mon krwar pour dir sa match i ti bon, ti pe sere, me mon konnen pour dir Moris i annan en bon taktisyen. E in vwar pour dir Sesel pa zwe santral, Sesel i zwe dan lezel, me in fer son homework e nou vwar ki mannyer rezilta in sorti. Bokou, bokou bann zwer sa lekip nasyonal in pas dan ou lanmen. E ki advice ou kapab annan pour zot pour redres sa e ki zot ariv dan final e ranport en viktwar kont Moris? Mon annan konfidans dan sa bann manrmay, akoz mon'n vwar zot volleyball e mon konn zot kalite volleyball. Zot pa ankor zwe lanmwatye zot match e mon asire pour dir dan sa final i pou sorti en lot fason. Akoz nou bezwen konsyan pour dir Sesel, sa de lekip ki'n zwe avek, i vreman ba avek lekip Moris. Savedir sa i zot premye test. E si nou fer nou big man anmenn game, resepsyon i marse, nou zwe santral, mon mazinen pour dir sa match pou sorti en lot fason. Nou bezwen en pti pe pli disiplinen dan nou zwe, akoz mon krwar pour dir Moris i disiplinen. Match pa ti tro mal ozordi, manrmay in donn zot best, ti en pe entans. Moris i annan leksperyans, me nou bann garson osi, zot vreman motive, e mon vreman apresye. Mon la pour siport zot, win or lose, go Seychelles, e mon dir bann garson, kontinyen donn nou sa bann bon prestasyon, kontinyen determinen, e pour nou kapab ganny sa meday lor. Ale Sesel! Kaptenn lekip Moris, Kellen Lal, e vis kaptenn Kishan Narayanan, in dir ki depi dan zot staz preparasyon, zot pe met pare pour fer fas avek lekip Sesel e ki meday lor i ti lesel target. Alor, pour nou, match la pa ti tro sa fasil la. E depi Moris, nou obzektif final pour isi, se bat lekip Sesel. Parski zot tou dir nou, lekip Sesel se lekip favori dan sa konpetisyon la. E nou, nou vin la pour bat li e fer sanpyon dan konpetisyon la. Konpetisyon pa ankor fini. Eski zot pe ekspekte zot zwenn Sesel e ki rezilta zot pe ekspekte? La, nou swete pour zwenn Sesel o final, demen kont Mayotte, nou donn tou. Apre, nou rezwenn Sesel o final. Nou rebat 3-0 ankor dan lakaz, nou kontan. Ale Moris. E kwa ki'n marse pour zot en pti pe dan zot match? Nou, se ki marse dan match la, se konsey nou lantrener, ek son bann taktik ki li donn nou depi avan match. Kot sa nou bezwen plas blok, tou sa la. E nou ekout li, nou resi sorti avek en viktwar 3-0. Nou pou aprezan pas lo nou poz piblisiter, ler nou retournen nou ava vwar en pe lo basketball, laboks, parmi lezot. Nou vwar basketball, lekip fiy Sesel in perdi zot trwazyenm match konsekitif dan group. Dan zot match ozordi, bann fiy Seselwa ti fer fas kont Komor. La Sesel ti byen demare dan sa match e zot ti pran lavans 3-0. Me lekip Komor ti reisi koste lo pwen e menm pas devan lo skor. La premye 20 minit zwe ti balanse ant le de lekip. Me se Komor ki ti pe reste devan lo pwen, me Sesel pa ti lwen deryer lo skor. Dezyenm kar, skor pou termin 25 lo 20 dan faver Komor. Dan trwazyenm kar, bann Komoryen ti fer lesansyel, kot la zot ti fer konte pwen e kontinyen agrandi lekar skor lo Sesel, ki nivo zwe pa ti alaoter. La Komor ti domin sa katriyenm kar, tou la zot skor ti 20 pwen dan trwazyenm e katriyenm kar, zot ti met 13 pwen. Nou demann en leskiz, basketball garson Sesel pa'n reisi ariv dan final sa 13yenm edisyon Zwe CJSOI, apre perdi zot match semifinal kont Madagaskar. Match ti balanse ant le de lekip, sirtou dan premye kar kot menm si Sesel ti deryer lo skor, zot ti reste dan lepa bann Malgas. Me skor sa premye 20 minit zwe, skor ti termin 42 lo 26. Dan trwazyenm e katriyenm kar, bann Malgas ti kontinyen ogmant pwen lo Sesel, kot la nivo lekip Sesel ti tonm en pe. Skor final sa match ti fini 85 lo 45 pour Madagaskar, ki bouz dan final sa konpetisyon, kot la i pou rankontre La Réunion dan final, kot i ti bat Mayotte lo skor 71 lo 55, ki fer lekip Sesel pou rankontre Mayotte dan match trwazyenm plas. Mon satisfe avek performans lekip, sirtou nou premye kar avek nou dezyenm kar, akoz nou ti annan en stratezi ki nou ti'n vini, se slow down zwe Madagaskar, e in marse akoz mon leksperyans ki mon annan as zwer, as a coach, mon'n zwe kont Madagaskar, mon konnen si ou al zwe zot rhythm, ou pe donn zot manze dan zot labous konmsi. Zot zwe pli byen letan ou zwe zot rhythm. So, nou stratezi se vin slow down zot game, mete pa mete, nou ti retourn defans zone, e nou'n reisi contain zot, me selman mon pa konnen ki'n arive trwazyenm kar. Nou'n seye, nou'n sa, Madagaskar, bann boul ou shoot, i antre, i sorti. So, mwan mon pran li konman bann zwer, bann zwer ki ankor pe eksperyanse. So, mon pa kapab blanm zot pour dir koumsa i annan mistake, akoz sa bann zwer i dan formasyon. So, respekte zot, bound pour zot make mistake. Zot pa bann dimoun ki ou pe dir national team, sa. So, i bann zwer ki'n ganny selekte ki zot performans dapre training ki nou'n fer. So, mon satisfe avek zot performans e i montre ki Madagaskar i annan en pti edge par lao nou. So, nou annan zis kit sa bann zenn ansanm e travay ankor plis ki sa. Nou annan en trwazyenm match ki nou pe al zwe pour trwazyenm plas. Mayotte i zwe similar to parey Madagaskar, zot taye. E nou, nou bezwen, si nou'n nobou kol Madagaskar sa premye kar ek dezyenm kar, e mon krwar nou pou al lo menm stratezi avek Mayotte, e met en pti gin plis presyon, bouz en pe pli vit dan nou defans, e mon krwar nou kapab donn en bon spektak pour bann spektater. E nou, nou bezwen pe al lager sa meday bronz, akoz nou santi fodre nou deserve en plas dan sa premye trwa. Mon satisfe avek performans lekip, sirtou nou premye kar avek nou dezyenm kar, akoz nou ti annan en stratezi ki nou ti'n vini, se slow down zwe. Nou aprezan pas lo sitiasyon bann fiy. Lekip fiy Sesel i perdi zot trwazyenm match konsekitif dan group. La nou pe koz basketball touzour. Dan zot match ozordi, bann fiy Seselwa ti fer fas kont Komor. La Sesel ti byen demare dan sa match e zot ti pran lavans 3 lo 0. Me lekip Komor ti reisi koste lo pwen e menm pas devan lo skor. La premye 20 minit zwe ti balanse ant le de lekip, me se Komor ki ti pe reste devan lo pwen, me Sesel pa ti lwen deryer lo skor. Dezyenm kar, skor ti termin 25 lo 20 dan faver Komor. Dan trwazyenm kar, bann Komoryen ti fer lesansyel, kot la zot ti fer konte pwen e kontinyen agrandi lekar skor lo Sesel, ki nivo zwe pa ti sitou alaoter. La Komor ti domin katriyenm kar, e skor ti'n ariv 20 pwen dan trwazyenm kar, e katriyenm kar zot ti met 13 pwen, konpare ek lekip Sesel ki ti'n met zis 2 pwen dan sak kar pour fer sa match termin lo skor 58-24. E dan lot match fiy ozordi, Mayotte i fer viktwar ekrazan lo skor 130 lo 22 lo Djibouti. E nou pas lo laboks. Dan nef konba laboks ozordi kot Omnisport Gym Roche Caiman, tar apremidi 6 er, bokser Seselwa in partisipe. E ladan trwa i kalifye final. Premye lager ti kategori 57 kilo kot bokser Seselwa Franco Zialor dan kwen ble ki ti pe fer fas kont Reyonne Maël Pader Dalo, trwa round 2 minit, ti en match ase sere lo komansman. Me an alan, Zialor ti pran kontrol lo ring e i ti fer lavi sa bokser Reyonne vin en pe difisil, menm si dernyen round sa bokser Reyonne ti met en pe presyon. Me Zialor ti'n fer ase pour ranport laviktwar e kalifye final lo skor 4 lo 1. Oponan ki Franco Zialor pou zwenn dan final 57 kilo, se Abdourahim Mohamed sorti Komor dan kwen rouz, ki li i ti fer viktwar lo bokser Morisyen Denzel Namasivayen. E la, apre 6 minit bokse, Mohamed i ranport sa enn match lo skor 3 lo 2. Dan 60 kilo, Ziad Mohamed sorti Komor dan kwen rouz, li son oponan ti Reyonyen Matteo Elizabeth, sa enn konba ti enn ase entans. E se bokser Komoryen Ziad Mohamed ki sorti viktorye apre sa trwa round, lo skor 3 lo 2. Ziad Mohamed, son oponan ki pou zwenn dan final se Morisyen Denzel Sibalam dan kwen ble, sa i apre ki Sibalam i bat bokser Seselwa Andrew Bella. Ti en match ase entans ant sa de bokser, me avek en pe plis lentansite, en pti pe plis fitnes, Sibalam i pran viktwar 5 lo 0. Dan 67 kilo, kot la ti osi annan en bokser Seselwa, Nahim Pillay dan kwen ble, ti bezwen fer fas kont Emmanuel Chéry dan kwen rouz sorti Moris, e sa enn lager ti bezwen aret lo RSC, savedir refri ki'n bezwen met en stop, apre ki Pillay ganny tape for dan son kot. Dan kategori 71 kilo, bokser Seselwa Shane Finesse dan kwen rouz ti fer enn bann pli zoli performans sa lazournen, letan i rankontre Morisyen Jean-Philippe Apadou. Ti enn ki Finesse i montre son matirite ek bokou kontrol, komansman ziska finisyon, kot i ti met piblik Seselwa dan laganm laboks. E alafen, Finesse i sorti venker lo skor 4 lo 1. Dan 75 kilo, Sullivan Imouza, dan kwen rouz sorti La Réunion, i bat Avilo Désir, dan kwen ble sorti Moris. Sa enn lager ti enn ki ti annan pli pti git mouvman, me kou ti pli for. E la se Reyonyen Imouza Sullivan ki sorti pli for lo skor 4 lo 1. Lot lager, 75 kilo, ti ant bokser kwen rouz, DJ Nassour sorti Mayotte, e Seselwa Eden Malvina. La apre trwa round 2 minit, bokser Seselwa Malvina, ki ti arive kontrol sa match depi komansman, i sorti venker lo skor 4 lo 1. Dernyen lager pour sa lazournen ti ant Morisyen Eric Louis dan kwen rouz ki ti bat bokser Seselwa Eliakim Niol dan kategori 86 kilo, e sa lager pa ti dire pour lontan parski refri ti bezwen aret lager apre agresivite sorti kot bokser Morisyen Eric Louis. E wi, parey zot in kapab swiv, ti bann zoli konba ki'n pase e nou espere ki dan final nou trwa Seselwa i fer lesansyel, savedir anmenn meday pour Sesel. E apre sizyenm lazournen konpetisyon ozordi, Sesel i klase katriyenm lo tablo meday. Ozordi, lekip in azout ankor 10 meday dan zot koleksyon, sa in vin atraver badminton, foutbol, naze ek atletik. Donk, bilan Sesel pour lemoman i 37 meday, 8 lor, 10 larzan ek 19 bronz. Konpetisyon e-sport in terminen ozordi apre 2 zour konpetisyon, e Sesel i perdi son meday lor mix doub ki zot ti gannyen dan Zwe Moris an 2022. Selman sis pei ki ti pe partisip dan CJSOI ki ti bataye pandan lazournen yer e ozordi pour konn venker Zwe e-sport EA FC 25 lo PS5. Komor pa ti kapab dan sa enn konpetisyon. Karela Vidot ek Adriel Payet i le de reprezantan Sesel ki'n partisip dan konpetisyon e-sports pour CJSOI. Malerezman, zot pa'n ranport okenn meday pour sa konpetisyon ki ti konmanse yer apre seremoni ofisyel. Konpetisyon ti konmans avek match senp pour bann garson, apre ti bouz lo fiy. Lo kote garson, se Moris ki ti ranport meday lor, swivi par Madagaskar dan dezyenm pozisyon avek meday larzan e Djibouti ti ranport meday bronz. Lo kote fiy, La Réunion ti ranport meday lor, swivi par Moris avek meday larzan e Madagaskar meday bronz. Pour konpetisyon mix doub ki ti fer ozordi pandan lazournen, Sesel ti zwe kont La Réunion. E se avek en skor 6 lo 1 ki La Réunion ti ranport laviktwar dan sa match ki ti fer Sesel perdi son meday lor mix doub ki ti gannyen dan CJSOI an 2022 Moris. Konpetisyon i ase entans. Avek manrmay ki sorti deor Moris, sirtou, i ase for, ya, en pe difisil pour konbat ek zot. Ase normal. Selman en pti git konfize. Game en pe slow, on dir. Se Madagaskar ki ti ranport meday lor pour sa kategori mix doub, swivi par La Réunion avek meday larzan, e Moris ti ranport meday bronz. Direkter Battle Group, Ronnie Malvina, ki pe fasilit bann konpetisyon lo nivo Sesel, i donn detay lo ki Battle Group pe fer pour ede fer sa spor ganny son valer isi. Mon pe fer li lo prive, but depi apepre 2, 3 mwan nou pe travay ansanm avek SNYC pour devlop zot prop progranm. E sa zwe in vini, I think it's the right time, nou'n ganny sans konmsi pour nou leve, devlope and, you know, met keksoz parey i sipoze ete. And nou pe kontinyen esey devlop sa progranm, obviously, nou annan en pe resours, me selman kekfwa sa lentere tou dimoun pa ladan. Lo nou kote, nou Battlegrounds, nou deza set up de lig ki pe konmanse Sanmdi la. Depi an Mars sa lannen nou pe fer bann konpetisyon ki natirelman pe progres towards nou bann lig prezan la. Nou pe konmans lig Sanmdi la, nou fer nou dernyen levennman open last Saturday, ki ti tre byen. E nou lig, pour le moman, nou pe konmans li avek FC 25, ki bann manrmay pe zwe la, avek Fortnite, ki very popular. Me selman i annan demann pour bokou, bokou lezot game. Nou'n kapab ganny landrwa kot Paradis des Enfants, nou'n fer en demann avek gouvernman lokal, zot in ed nou pour secure Paradis des Enfants. Zot pou siport nou by take care of tou lekipman, et cetera. Nou bezwen zis fer sir nou kontinyen fer sa bann aktivite pour, you know, tou dimoun vini, pa zis pour manrmay sa, i pour dimoun tou laz. Nou, pour le moman nou pe kit li open ziska ler nou ganny ase sipor, ase partisipan pour fer by kategori. Son swe se pour annan en federasyon pour sa spor isi Sesel. E CJSOI pankor fini, zisteman, annou vwar en pe bann levennman sportif pour demen. Bann aksyon setyenm lazournen pou konmans apartir 9 er bomaten avek Vole Zenes, kot la pou annan sa lesanz kiltirel ant bann zenn sa set pei Losean Endyen. Sa pou osi enkli vizit kot Mize Nasyonal Victoria ek Zarden Botanik. Apartir 9 er edmi, pou annan bann match semifinal foutbol pour bann garson. Kot la lo AstroTurf, Mayotte pou zwe kont La Réunion, tandis ki Stade Linite, Madagaskar pou fer fas kont Moris. Lo kote naze demen pou annan dernyen lazournen konpetisyon, kot la pou annan tout en seri lakours, ensi byen ki prezantasyon meday. Parey in leka dilon sa konpetisyon, bann aksyon naze i konmans apartir 4 er edmi apremidi. Volleyball, se demen ki nou pou konn bann finalis pour toulede garson ek fiy. Dan premye semifinal pour bann fiy, 9 er bomaten, Moris pou zwe kont La Réunion, tandis ki dan premye semifinal pour bann garson ki progranmen pou zwe apartir 11 er bomaten, Moris pou fer fas kont Mayotte. 3 er pou annan lot semifinal pour bann fiy, sa enn pou ant Sesel ek Madagaskar. E dernyen semifinal garson pou ant Sesel ek Komor, e li pou zwe apartir 5 er apremidi. Basketball osi, nou annan lekip fiy ki dan semifinal. Malgre perdi zot dernyen match kont group Komor ozordi, lekip i kalifye kont Mayotte. Sa match pou konmans apartir midi. Me avan sa, 10 er bomaten, pou annan premye semifinal, sa enn pou vwar Komor zwe kont Moris. Dan atletik, bann aksyon pou kontinyen demen apartir 4 er apremidi, avek bann diferan lakours dan bann diferan kategori. E osi apartir 4 er apremidi pou annan bann konba final laboks ki pou deroul kot Omni Sports Gym, Roche Caiman. E zisteman, se avek fixtures ki nou termin nou bilten spesyal pour ozordi. Pour ou ki pou swiv bann sports, desann boner ki ou fer sir ki ou pa dezapwente letan ou ariv kot bann venue. Se la ki mon termin bilten. Mersi pour ki swiv. Bonswar.